Friends atum, lahenlo. Nangli pima ladak nanglitum longji. Jeke pen nanglitum income longji lake online business. Pini spy money along itum chethan me, itum business kosonsi claim ha spy money portal. Lahenlo ya, neli dak ke poisa withdraw lo. Poisa withdraw lo, mobile number tok nangpo. Dak ke phone number tok nangpo, 6001340536 tok nangpo. Dak amount ko-an ma 10,000. English mo ek bar bar withdraw me. Dak lote, tok lote te, third option. Dak do select nangpo more fund. Ya lang ke dak nanglang non. Komat masi do ma, ave ma, distributor. Nanglang non. New lead lake pe, lake dak lang non. Kalau tak kelang lo ya, amen ya. Scroll right pen lake submitted. Nangtum lang tame ya. Lasi nanglitum klemji ning hang pote, distributor. Neli along nanghumri tame nanglitum klemji pote neli pachinilo, lasi lahenlo ya. Service ma lake distributor app lo, portal lo, lasi nanglitum aphan pini puthot la-an henlo chepachini. Chorolo.